Tere! Uue nädala alustame uue kavaga. Täna esimene harjutus on tavaline plank, aga lisame sinna ka jalatõsted. U13 teeb seda harjutus iga jalaga 7 korda, U12 6 korda. Näitan ka ette. Nii, järgmine harjutus on puusatõsted. Selle harjutuse puhul on väga tähtis, et keha ei läheks maha. U13 teeb 15 korda, U12 12 korda. Nii. Järgnevad küljeplangud. Küljeplangud teeme mõlemal poolel. U13 teeb 30 sekundit ühel poolel ja siis teisel poolel ja U12 25 sekundit. Nii, järgmine harjutus on selline, mida me oleme vahepeal trennis teinud. Alustame käpuli asendis, siis toome põlve ja küünarnuki kokku ja sirutame käe ja jala välja. Alati töötab vastas jalg ja käsi. Nii, kui on ühe käe ja jalaga üks seeria tehtud, siis teeme teise käe ja jalaga. Kokku tuleb teha 12 korda U13 puhul ja siis U12 teeb 10 korda. Ühe käe ja ühe jalaga. Ja siis sama palju siis teise käe ja teise jalaga. Järgmine harjutus on uuesti küljeplank, aga nüüd jalgade asend on natuke erinev ja lisame sinna ka jalatõsted. Kokku me teeme igal küljel U13 puhul 10 korda ja U12 teeb 8 korda. Nii. Ja peaaegu hakkame lõpuni jõudma. Järgmine harjutus on kõhulihaste harjutus. Vaadake palun tähelepanelikult tehnikat. Tähtis on see, et jalad ja ülakeha ei lähe terve harjutuse jooksul maha. Kordusi on nii palju, et U13 teeb 12 ja U12 10 korda. Nii, ja viimane harjutus on traditsiooniliselt kätekõverdused. Seekord valime hästi laia asendi, hästi laia käte asendi, nii et töötaksid enamasti rinnalihased. U13 teeb 15 ja U12 12 korda. Nii, seega on meil esimene ring tehtud, aga kokku tuleb teha 3 ringi. Ja ärge unustage ka jooksmist. Aitäh!